tu na mate. Tabaka sara, tabaka ga na vanua ni mosi. Kei mosi na durumo, tabaka na durumo ena bogi nikua. Turaga kei na marama, da rogoca na vosa ni Kalou, ni tabaki ga. Kau Jisu na tabaki na tamata. Qori sega ni vosa ni tataranaka, qori na vosa sara ga ni Jisu. Ni o rogoca oti ga na vosa ni Kalou, tabaka yani. Dolava na yalomu. Ni kaya o koya ena lasu na tamata kece ga. Ena dina duadua ga na Kalou. Na bale ni da lotu tu, da qai sega ni qaravi Kalou ena vatu. Da lasu, da lai lasu, da lai veilasutaki tu. Sega ni dua na kaukauwa ni Kalou da raica rawa. Sa oti na lotu mai ulunivanua, sa na oti na lotu mai Jerusalemi. Pita, ena dela ni vatu oqo, I will build my church. Jesus built his church. Jesus is building his church all over the world. Meda mai qaravi Kalou ena dela ni vatu ya. Veimatalotu, da na raica na kaukauwa ni Kalou ni na lesu mai. Veimatalotu vaKarisito. Sa na oti na noda qai kerea tataranaka tale tiko. Iko talatala, o masu mai veilotu qori, ena rai na mataboko, ena rogo na didivara. Keda ki ga, da mai qaravi Kalou taucoko. Viti, ena dela ni vatu. Turaga, keimami tacake na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na gauna vinaka. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na vakabulai. Vinaka vakalevu na rarama ni nomuni vosa na Kalou. Sa oti na lotu mai ulunivanua. Sa oti na lotu mai Jerusalemi. Sa oti na gauna ni qaravi Kalou. Me qai sega tu ni laurai na kaukauwa ni Kalou. O ni sa vinakata na Kalou me keimami mai qaravi Kalou ena dela ni vatu oqo. Me rawa ni sarava o Viti na kaukauwa ni Kalou. Ena taluva na tarusese taucoko ni tevoro e Viti. O ira tale ga na dau vakatevoro. Baleta ni kaya na iVola Tabu, ni vono toka e dua na nomuni vosa ko ni vakatakilakila ena yaco. Keimami na tabaki ira na tauvimate era na bula. Vakasevi ira na tevoro era na dro, era na dro, era na dro na tevoro kece ga. Turaga, era sa na biuti Viti taucoko na tevoro. Ni sa masu o Viti, sa masulaki na matanitu, na lotu, na vanua, na kawa. Ni keimami sa qaravi Kalou e Viti ena dela ni vatu ni nomuni vosa na Kalou. Unshakable. Keimami vakacava na cava na dredre ni bula keimami na sotava. Sotava na matanitu, na lotu, na vanua, na vuvale. Sotava na cakacaka, na bisinisi, na veivakatorocaketaki. Turaga, na sega vakadua ni kabasu na vale, a baleta ni tara toka na dela ni vatu. Vei ira ga era rogoca na nomuni vosa, vakabauta ka cakava. Sa masu e dede, vinaka vakalevu na ilumu. Sa drodro, sa drodro. Sa drodro tu nikua Turaga ke mate vakatevoro. Au sa masu nikua na ka e sega ni dau toso ena toso. Ni rawa ni toso na sui mamaca mai na buce na gauna ni sikeli. Ni sa vunautaki kemudou na sui mamaca, dou rogoca na vosa i Jiova. Tamaqu, sa parovisai tale ga e Viti nikua. Au sa parovisai vua na turaga ya, na marama ya, cauravou, na gone yalewa ya. Au sa vosa Turaga na ka taucoko vaka tu na sui mamaca ya, na kenisa ya. O iko na kenisa, rogoca na vosa i Jiova. O iko na turi dra balavu, rogoca na vosa i Jiova. Viti, rogoca na vosa i Jiova. Na matanitu, na lotu, na vanua, rogoca na vosa i Jiova. Vuvale sa kavoro, rogoca na vosa i Jiova. Na sega ni vakaluveni, rogoca na vosa i Jiova. Tamaqu, ni a bulia na dela ni keimami me rogoca ga na nomuni vosa. Roma 10:17, sa rawa na vakabauta ena vakarorogo. Ni keimami rogoca ga na vosa i Karisito. O ni a kaya vei Mosese, kevaka o ni vakarorogo vakaidina na vosa i Jiova na nomuni Kalou, vakabauta ka cakava na nona ilesilesi kece ga, ena qai laveti kemuni cake ko Jiova, me mo ni uasivi mai na veimatanitu kece ga e vuravura. Turaga, ni sa rokovi e Viti na nomuni vosa, o ni na laveta na matanitu ena sarava o vuravura, o ni sa laveta na matanitu o Viti. O ni na laveta na lotu, na vanua, na kena kawa ena bogi ni siga edaidai. Na ka ni veivakalougatataki kece ga oqo ena qai yacovi kemuni ka vauci kemuni. Tamaqu, sa masulaka edaidai. Aleluya. Au sa vosa nikua na kenisa taucoko, na mosi ni duru, na mate ni suka, kidney failure, na mosi ni kete, na turu i dra balavu, na mosi ni ulu. Rogoca na vosa i Jiova. Same 107, sa tala ko Jiova na nona vosa, ka sa vakabulai ira na luvena mai na kedra mate kece ga. Tamaqu, na nomuni vosa sa talai na bogi nikua. Au sa masu ni sa vakayaco bula, sa ruru na mosi, sa ruru na katakata. Turaga, sa ruru na mavoa kece ga. Au sa vosa nikua na mate taucoko. Au vosa nikua na kenisa, mate ni suka, tubu ni dra, mosi ni daku, mosi ni kete, turu i dra balavu, na mosi ni vurevure. Turaga, ira na valelitaki dra. Turaga, na mate ni uto, turu ni dra, kidney failure, mosi ni ulu, na leqa ni ulu. Turaga, au sa vosa nikua. Rogoca, rogoca. Rogoca na vosa i Jiova. Be healed and be whole now in Jesus' name. In Jesus' most wonderful name. Hallelujah. We glorify your name. Lord, we pray tonight on the rock of your word. No wonder the Bible says, Lord, if we abide in you and your word abide in us, whatever we pray for tonight, our prayer becomes effective, Lord God. Our prayer becomes effective and productive when we pray on the rock of your word. Ni sa tu ga vei keimami na nomuni vosa. Joni 15, ni a kaya, Turaga, ka kece ga keimami na kerea ena bogi nikua, Ka kece na kena me baleta na matanitu, na politiki, na vanua, na matanitu, na vuvale, na yavusa, na mataqali, na veiyasana taucoko, nodra vuli na luvei keimami, nodra leqa ni vakatauvimate, leqa taucoko ena bogi edaidai. Ni sa tu vei keimami na nomuni vosa. Ni keimami sa masu tu ena dela ni vosa ni vei, na vatu ena nomuni vosa. Ka kece ga keimami na kerea. Tamaqu, keimami sa rawata ena bogi edaidai. Ni sa dolava nikua na floodgates kei lomalagi taucoko. Turaga, ni na rawa na ka taucoko na kerea ena bogi edaidai. Nodra vuli na luvei keimami, nodra pepa na lako i vavalagi. Turaga, o ira taucoko na sega ni vakaluveni, ni ra na vakaluveni. Ni ka kece ga keimami na kerea. O ira taucoko na gadreva na cakacaka mana, keimami sa ciqoma na cakacaka mana ena bogi edaidai. We receive it by faith right now in the name of Jesus. Vei ira taucoko na mate vakatevoro, o ira cabori veidaucina, o ira muri ira tu na taga na tevoro, vakamau tu kei na yalewa tevoro, na gata, na leka, na koli, dakuwaqa, ulutini, uluvitu, uluiwalu. Haleluya. Tevoro na yalo veilamalama kece ga, na lulu, na boto, na kuita, Turaga, na qio, na vonu, na kena veimataqali kece ga, na kalavo, na pusi, na vuaka, na lulu, o korosi beleti, na tagane tevoro, na yalewa tevoro, yalewa rua, na kena veimataqali kece ga ra qaravi tu e Viti ena bogi edaidai. Lord, we take authority right now. Devil, listen to me now. Lord, I want to remind the devil right now. Satan, listen to me right now. Your time is over. God has given us authority. The authority of God's word, the authority of God's kingdom. That is to heal the sick and to cast out demons. And today, Lord, I command every demons right now. I command, I take authority over every demonic spirit right now. Sa vauca, vesuka, vakama, rusa kece ga ena kaukauwa nei Jisu. Fire, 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 fire in Jesus' name. Au sa vakama na veicabocabo ni isoro kece ga ni vakatevoro. Na vosa ni vakacacabo, na vosa ni vakacacao, na vosa ni veisolisoli era soli kina vua na tevoro. Vei ira na dau curumi tevoro tiko oqo. Au sa vosa vei ira taucoko na tevoro oqo. Rogoca oqo, iko na tevoro Setani. Kaya na iVola Tabu, iko na kaisi botoboto. Keimami sega ni mai luve ni kaisi. Sa oti na nomu gauna. Your time is over now. Hallelujah. Today we worship God on the rock of His word. We pray to God on the rock. Lord, I pray for that power will come upon your people right now. Their families, their business, their children, their well-being, oh God. I pray for that authority right now. Sa oti, Turaga, na gauna ni vunau vakanikotimo. Hallelujah. Vunau tu ga qai sega tu na kaukauwa ena loma ni lotu. Sa oti na lotu mai ulunivanua. Sa oti na lotu mai Jerusalemi. Turaga, na lotu vakaoti gauna ni sega tu ni dua na kaukauwa e laurai. O ni sa vinakata, Turaga Jisu, na isoqosoqo lotu o ni tekivutaka me ra qaravi Kalou kina na veimatalotu, na tamata taucoko ena dela ni vatu ga ni nomuni vosa. Matamata ni koro mai Etesi. Etesi na vanua ni rarawa. Sa na sega kina na rarawa. Sa na sega e ke na tagi ena Kalou. Sa na sega na mosi, sa na sega na yaluma, sa na sega na madua, sa na sega na vakacuvaulu. Ni keimami sa qaravi Kalou taucoko ena dela ni vatu. Upon this rock, you are going to build your church. The gates of hell, Lord Jesus, is not going to prevail against it. Lord, I pray for a powerful church. You're gonna restore the church in our nation. You're gonna restore the body of Christ. Ni na lesu mai na nomuni kaukauwa. Ni ra sa toboka rawa na dina oqo. Turaga, au sa masu edaidai ni na vakadinadinataka na nomuni kaukauwa na nodra bula, ni ra masu vakavuvale, ni ra masu vakaisoqosoqo lotu, ni ra masu ena vuku ni matanitu, ena toso Jiova e Viti. Ni sa rokovi na nomuni vosa e Viti ena iotioti ni gauna oqo. Vakalougatataka, Turaga, na bogi edaidai. Ni sa ciqoma tiko na cakacaka mana taucoko. Ni sa muduka na veivosomuri, na vosa ni dua, na vosa minimini, na vosa ni mate, na vosa ni veiqati. Haleluya. Kaya na iVola Tabu, na iyaragi kece ga e caka vei keimami ena sega ni yaco. Na yame kece ga e volai keimami, keimami vakacalawa, ni na cudruvaki ira na cudruvaki keimami. Kaya na iVola Tabu na Roma 12:18, o ni na sauma na ca sa caka vei keimami. O ni na cudruvaka, sa kaya ko Jiova na lewe vuqa. Tamaqu, na cudru taucoko ya, o ni na cudruvaki ira lesu kina. Na vatu ra vaqiqica me na meca, kaya na iVola Tabu, Tamaqu, ni na vaqiqica lesu vei ira, ni sa neimami ito ko Jiova. O cei tale? O cei tale? O cei tale me na keimami meca? Same 91, ena baleta ni dua na dua na keimami mawi, ena baleta ni dua na keimami matau. We only seen, observe with our own eyes, O God, the punishment of the wicked. Turaga, au sa masu, na katuba taucoko e tatasogosogo tu na bogi nikua, sa tadola, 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 na katuba ni cakacaka mana, na katuba ni vakabulai, ya na kaukauwa ni vakatutusa ni kaya na iVola Tabu, na ka e vakatusa na gusu i keimami ena yaco, ena yaco na ka e keimami vakatusa nikua, Turaga, keimami sa vakatusa vata e Viti na bogi nikua, sa vakatusa na bula, na sereki, na galala, ena yaca i Jisu. Ni sa vakatusa vata nikua, ni ra sa guca na tevoro, na yalo velavela kece ga e Viti. Sa neimami na qaqa ena yaca i Jisu ena bogi edaidai. Katuba ni veivakalougatataki. Vei ira na sega ni vakaluveni, Au sa dolava na katuba ni vakaluveni. Kaya na iVola Tabu, kevaka me na kaciva na ka e tawa rairai mai na rairai mai. Au sa kaciva mai na luvedra, vei ira maqara cakacaka. Au sa kaciva mai na nodra cakacaka. Na vuli vinaka vei ira na luve i keimami. Au sa kaciva mai na vuli vinaka vei ira taucoko na luve i Viti ena bogi edaidai. Turaga, rawa ni keimami declare-taka tu ena dela ni vatu ni nomuni vosa. Whatever our mouth confess will come to pass. We will call the unseen to be seen. Vakalougata Turaga na noda tamata. Luve i Viti, luve i matalotu. Vakalougata Turaga ni veiliutaki taucoko na lotu bulu na matanitu. Bless all our leaders in the nation, O Turaga. Vakalougata na nona vuna ni veiliutaki. Me basika e Viti Turaga o ira na iliuliu era rerevaka na Kalou ka rokova na nomuni vosa. Me ra sarava na toso ni Kalou ena gauna ni nodra veiliutaki. Tamaqu, ratou taucoko na supporters ni ministry. Ena veimatalotu ra dui lagana au sa masulaka vei ira. Na veika ra dodoliga mai kina. Rawa ni keimami rogoca tiko na dina lelevu oqo. Vunautaki vakadua tiko vei Viti nikua na dina nomuni vosa. Me ra laurai na nomuni kaukauwa. Me vakayadrati na veimatalotu. Viti na bogi nikua. Vakalougata na nodra bula, na nodra vuvale. Na itei taucoko ra tei vaka tiko mai. Lord, becomes the key to unlock the doors of the supernatural. The doors of the miracles will unlock the secret of your kingdom of God. Ni na vakalougatataki ira na bogi. Toso kei na nomuni loloma na bogi nikua, nomuni vakacegu. Na sa macawa vinaka, na macawa ni mataka. Macawa ni qaqa, macawa ni veiqaravi, lotu, na vanua, na matanitu, vuvale, na bula vakakoro, kei na bula vakavanua. Vakalougatataki Viti na Kalou. We acknowledge, we declare tonight, you are the God of our nation, you are the God of Fiji. We love you, we bless you, we worship you tonight for who you are and what you are. We are so privileged and so blessed to be your children, God. Vakalougatataka na bogi nikua, rokovi. Dokai lagilagi tiko na yacamuni. Jisu. Emeni. Emeni.